আমার বাগান দিত না রক্ত দিব বাগান দিতে রক্ত দিব বাগান দিতে পারে না আমার বাগান দিতে পারে না Haino hai tipra sharok thai sekjagi tongkha borok athalamchani lampra hati ganawa 27 family tongnai tipra sharokni tongthai koktomani bisingtui sawai manka jora kolongmanamui 20 years ni slaifano kebang chuchu bora raji jorani simuna tongoi family phia tabuk asomsa kepala holong klaima sukya thai sekjagi tongkha tei kutulla bagi notice bo rejaka belai iwana masingsa mangplie thai sengnai ingkha saduna chakraborti mungoi agartala shibnagarni hini koktomani bisingtui sawai manka kokngkha tite disi amjaya sik schedule ni raidetui top 44 paragraph 21 srai srai na sujak tongo tite disi amjani tipra sarno karai komuni bosongni borok thai pai manya tei phalai manya hanai phia saduna chakraborti ni mungoi bahai borok athal amjani lampra hati ganawa bini thaingai mankhana sumu kotor asjak lukurangni khawa nainedi thai sejonai rok tamsaka paitego chin notice tibini mangpliwa আমার বাগান দিতে পারে না আমি আমার বাগান দিত না রক্ত দিব বাগান দিতে রক্ত দিব বাগান দিতে পারে না আমার বাগান 6 কানে আছে দিতে পারে না আমি আমার ওইটা দিয়েছি মায়া যদি পোলা সব দিতে পারে না আমি দিতে পারে না ওইটা দিয়েছি মায়া পোলা পরে আমি বাড়ি খাই আমি দিতে পারে না বাগান আমার খেত নাই media rong no like hambai engkai jeng oro jeng chini purba pro jeng khaisai hai tong do engkai jeng khaisai yo sas bas khaisai tong agini jugo jeng khaisai yo ma babo jeng khaisai tong tak bosaboti khaisai tong engkai jepur borok bongi jaga hne borok tak ulik khabeka bini mungoi hoyto buang phangsa a je tabuk ব্যক্তি je dorbar khainai o jaga ni malik ni jego sinai bini hini bini buang phangsa bokroi pilar kongsa bokroi jeng bono sina bokroi ga jeng asuk doroni asuk juge juge jeng ma babu song nana song tabuk jeng bosaboti khaisai tong ga bini sinima sekeri ga jeng sinima bokroi tabuk bosaboti jeng nichinto khaisai tongo jin purwa purus khaisai tongo ga bo asuk ang se rabat kai 20 bosor ongkha ta ma babu song bosu khaigena tai nan nana song bosu khaigena ga tabuk obo haya se bo tabuk bini jaga ni bada khaipayo ga jingsi siniya ga o muhurte ono jeng jin parapoti ba sirokno jeng salaika naidi jing to tabuk agini simi janja da dokol kai huk sao mai khayo sao ga tabuk obo haing tong ga parapoti bo sirokno saka abo to ngmaya ke busu kere bo sadana chakrapoti phu bini para hangkai agartala shibnagar phu ngai boro bini jaga tabuk je bortomano je sai tongai nerokta nga amo bahakeng manai singoro ani nok tongo huk tongo ga cengtak nok huk ya karinai bagan ya karinai singa amo bai besabuti sari tonimo pori tonimo khani tonimo nok songchar pari tonimo ai abon bagaino singtini oro olokai tosil phaiye singno notice sikha sabo o jaga obupai khai tongne nga sing borok bumung sitelang mai ka singno notice sikha ka borok tini jaga dimar ka sing khanya ni phai nga sing para poti besi mili boi ombokha sing pun jibon kono rimaya nai sing obo hai tini ko para poti besi rusma sogi jutari keta kagos potro rokhai kure agi nana chuchu songbo kure tak singbo kure borok dokol kalang thamai ka tapro sing khai bini jaga ni sing baike sinamba bini mungoi hoyto pilar kongsa mo sadar chakon putini jaga ni pilar kaisa kojak tongkha jeng khaigila kamo hoyto jeng ang rabar kaima 20 bosor thangka te ma babu song to khaino thangka ga apuro ang je puro rabat kai tong pura puro mota khaide mani jaga sin bada khaikire sing khaigila kamo 20 বছর সিকাং কোন সাজা গয়া 20 বছর সিকাং আমো ang 20 বছর ang rabar kaima 20 বছর khা ga apuro se কোন সাজা গয়া তাই মা বাবু song pore bu কোন সাজা গয়া নানা song pore bu কোন সাজা গয়া tabuk obo haing tong ta position angkai jeng abo hai mane jeng jini sar engko yam sar Robindro Nath Saka angkai bontang saika bo nijisot saka ar abat bu to ang jaga ri simaya ang nijise jel khati phaijak
Ora bud jaga no sab boron wansen jaga. Abo hairok borok saka. Engkai last pore engkai jeng mas kaisani pore bote sering ka jeng no jeng thangka. Abro kai borok sawo. O jaga college khaina po na company dang no tamong no jeng saimaya. Nong ni dabi tam tong aborok si. Among kai sari em saw sarobindro. Amon pore te jeng bai kun alatona kore siring nomborok. Yo abo haita. Jeng to nai de oro jeng chini nana chucho hate purba purus tong mani ba. Chini para pot bosi rok bai ko chuna sogi jugu tari bayo. Mo maya. Jeng bai kai tong nai ba. Ang thangbo to ani jaga duri borok lang taga to ani ta kaisa bai ni bo thangmani no. Adi kai chuna para pot bosi rok chung sos rek ta. Kamu pode kena hana, kamu nono ko bai plot mani se. Pode haya krisya jangai. Abo tamo haike tam ka yapiri ne sejang nai ka jeng purba purus tong khayong ga ka jeng purba purus no mari gi manai le nai. Jeng purba purus no jeng regi manai le nai ta. Unu kurakat ya krisya jangai. Thangnai mani yang ka jeng thangnai. Tebo kurak. Awon sai tebo kurak thangnai. Ya krisya jangai.